sydd yn teulu gysgod drosom ni. Mor llwyd i'r dyddiau ni, mor llwyd i'r dyddiau ni. Y dyddiau hyn. Cyfnod newydd a dim angen mentro allan. Cyfnod newydd fel bod ti a deulu Brennan wedi dod i ni. Dysgu byw nes i a gweld y byd i gyd heb symud cam. Technoleg! Technoleg sy'n trawsnewid ein bywydau ni. Technoleg sy'n tanseilio'n cymunedau ni. Technoleg sydd yn teulu gysgod drosom ni. Mor llwyd i'n dyddiau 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 ni. Y dyddiau hyn. Diwrnod newydd a dim newid yn y ddinas. Diwrnod newydd, lle nad oes na ots am hanes na treftadaeth un. Dros dros ei hun. Pawb ar y ben ei hun. Rhai sydd ar ei ddihun. Mor llwyd. Mor llwyd. Mor llwyd. Mor llwyd i'n dyddiau ni. Y dyddiau hyn. Aria, colli eto! Jyst i mi guro dy sgôr di! Nes i'm curo fy sgôr i! Sneb medru gwneud hynny! Gen i well gêm ar y ffôn i nag sy ar hwnna. Mae'r ap newydd 'ma'n brill! Llafio fi syrffio am hir! O, sa licio i syrffio yn yr haul gyda hync mawr wrth 'yn ochr i. Dim y math yna o syrffio siŵr. Syrffio ar y we ynde? O, mae 'di gyrru text message arall i mi! Be mae'n dweud, Del? Want 2 B with U C U Lwyth Tr J X X X. Ers pryd maen nhw'n siarad Cymraeg yn Birmingham? Ddim Cymraeg 'di o siŵr. Uh, want to be with you. Um, see you later, Jay. A trisws. A mond trisws. Rhy ddiog i yrru chwaneg, mae'n siŵr. O, ngwas i! Dach chi'n gwybod be, genod? Dwi'n meddwl na hwn fydd yr un i mi. Dyna fo, dwi 'di clywed digon. Watch out! Glywes i rasiwn beth erioed. Sut yn y byd mawr fedri di ddeud ffasiwn beth a chditha erioed 'di cyfarfod o? Wel, da ni wedi bod yn tecsio ein gilydd ers tua mis wan. Ond ti dal heb ei weld o! Dyna'r pwynt! Wyddost ti am byd sut mae'n edrych, na faint 'di oed o? 21, gwallt melyn mewn cyrtans, gweithio ar y dociau yn Birmingham a llygid brown! Dw i'n meddwl mae'n romantic iawn beth y gyrru llythyrau ers talwm, fel ath nain a taid yn gyfarfod adeg rhyfel. Jyst meddylia, llithau sefyll ar y dociau yn Birmingham, disgwyl iddo fo dod i ar y gwch, a fo gollwng ei bagiau a rhedeg atat ti efo breichiau fo agorat. Fatha Titanic. Ia, a be ddigwyddodd i hwnnw? Tasa ti, tasa chi'n pwyllio am funud a meddwl tipyn fatha lle mae Birmingham ar y map, fysa chi'n gweld nad oes yna'r un dociau, na môr, na'r un cwch o'r unrhyw fath yn agos i Birmingham. Yes! Dwi wedi cyrraedd y sgôr di, bos. Hwre, ho diwedd! Drychwch arno ni! Pryd oedd y tro diwetha i ni wneud rhywbeth efo'n gilydd? Y tro diwetha i ni cael hwyl? Wel, fyswn ni yn. Mae anodd. Al. Tasa ni'n cael. Mae'n bywydau ni mor llwyd. Da chi'n awydd newid pethau? Sut felly? Wel, does y neb yn siarad efo'i gilydd. Neb yn mynd â'i gilydd. Pawb yn siarad gif trwy text message ac e-bost. Eraill yn byw, byw, byw bob, a byw ar cyfrifiaduron a ffôn symudol. Does gennym ni fawr o ddewis. Ond mi fedran ni wneud mwy. O, ti 'di ngholli i ŵan. 'Sa chi'm yn licio'ch bywyd chi fod yn fwy ddiddorol, yn fwy lliwgar? Wel ta Bryn of Betws, be da ni am wneud? Pa obaith sydd gennym ni i newid pethau? Wel, beth am ni newid pethau trwy defnyddio technoleg? Mae 'na gymaint o bethau yn y byd na wyddwn ni amdanyn nhw. Gwledydd, a lliwiau! Os mae 'na haul, dwi'n gêm. Wn i'm. Lle nawn ni gychwyn ta? Wel... O mae le braf, hafan yr haf, minnau a gaf, yn ôl le braf. Canol yr haf, yn oeraf, hafan yr haf, hafan yr haf, hafan yr haf, o mae le braf, yn oeraf, ganol yr haf, minnau a gaf, yn ôl le braf, hafan yr haf, hafan yr haf. Caffi Olympia, dyna lle gora. Dwi gyda nos neu goffi yn y bora. Caffi Olympia, ddim y lle gora. Bwydydd yn oer a disgwyl am oria. Caffi Olympia, gwin am Osaka. Cig o kebab a chasgen y tuna. Caffi Olympia, peidiwch ddod yma. Iach yn mynd mewn yn sâl yn mynd o'ma. Sut mae fy ffrindiau? Croeso i fama. Wylio am fwrdd y Caffi Olympia. Caffi Olympia, heddwch chi o'ma. Bwydlen y dydd, rhesymol yw prisio. Helo, su'mai? Plis ga i gymryd eich ordor? Yma da ni nos a dydd i weini ar y teithwyr, cymryd ordors, tendio pawb, fe nawn ni job yn drylwyr, dawnsio tan yr oriau, ma'n amalu llestri deilchion, disgwyl am y ferch na ddaw i gynnau ei gobeithion. Da ni yma i chi, nawn ni rwbath i'ch plesio. Angen taith i weld y wlad, da ni yn llwyr gyfarwydd. Angen olew ar y cefn, cyfrofi arbenigrwydd. Angen cwmni gyda'r nos, da ni yw'r cwmni gorau. Os gawn groeso digon da, fe roswn tan y bora. Hafan y braf, hafan yr haf, minnau a gaf, yn ôl y braf. Ganol yr haf, yn oeraf. America, dyna ni'r gora, Cei gogen mab a bwyd i. Dewis da, swn i'n dweud, sbia ar y hooks ma. O, ia. I fi, jyst cofiwch pan da ni'n gwneud hyn. Gynnon ni hawl i enjoio hefyd, nag oes? Gobeithio. Merched, merched, croeso, croeso. Da chi di ordro? Wel, i ddeud y gwir, tydi, tydi be da ni isio ddim ar y fwydlen yma. Dim problem, dim problem. Mae medru i goginio unrhyw beth liciwch chi. Sgyn nhw broblam, ta be? Sefwch yn llonydd, ni gael siarad yn iawn. Dyna fo, dyna fo, y llais dwi angen, llais cry, llais i'w glywed o'n rhesi ucha. A pwy sy'n berchen ar y llais gwych ma? Blod. Blodwen Pritchard. Blodwen Pritchard. Blod. Dyna fydd enw un o fy mhrif gymeriadau. Be? Dwi'n sgwennu dramâu. Mm. Blod. Enw da. Dwi'n ei weld o rwan. Dych chi rioed di actio o gwbl? Wel, i ddeud y gwir. Blod, cofiwch pam da ni yma. Meddyliwch am y dyrfa. Cannoedd ar gannoedd yn dod ynghyd i'r ŵyl. O, mi fydd o'n wych. Gŵyl? Pa ŵyl? Pa ŵyl? Pa ŵyl? Gŵyl Drama Dion ynde? Un o brif wyliau Groeg. Ww, fatha gŵyl y pentan ers talwm, ia? Mae'r hwyl yma hanner wsos. Dion wsos. Diolch yn fawr. Sut mae'r llonydd bendith tad? O fedra i ddim, dwi'n treinio ta ras fawr. Dwi'n benderfynol o ennill o flwyddyn yma. Da ni am gael bwyd! Na, neu yma fyddwn ni. Mae gynnon ni gymaint o waith teithio i wneud, sti. Teithio? Wel, perffaith! Allwn ni deithio'r ddrama hefo chi? Perfformio hwnt ac yma ar hyd y wlad! Dim diolch, mae'r criw yma digon drwg. Hei, o diolch yn fawr! Genod, genod, plîs! Maen nhw'n malu digon o blatiau bob nos, heb i chi gychwyn hefyd! Reit, pwy sy'n ofyn ta? Gofyn be? Am liw, de? Swn i gallu gael lliw digon hael, digon bach del fama, diolch. Oce, gwranda, Cor. Ia? Fi ddim isio hwnna. A byddaf siŵr fy anghofio chi cyn mynd yn ôl i'r gegin. Am y tro dwetha, da ni ddim isio bwyd! O, yr angerdd, llawn emosiwn, gwych, gwych! Pam dach chi yma ta? Da ni am deithio byd i chwilio am lwyau, a dyma ni, cychwyn yn Groeg. Nathon ni feddwl am y haul, a môr, a traethau, a... Hogia! Yy, ia, da ni'm yn cael llawer iawn o hwyl hyd yma, nadan? Reit, lle mae o? Pwy 'di? Calamari. O'n i'n meddwl pysgodyn oedd hwnnw. Rhywbeth tebyg 'di'r ddwy. Ah, reit, 'ma fo! Amser y fitting! Be? Y drwsus! Be? Wel, y tu blaen, y fitting ynde? Y shorts at yr as! Fedra i ddim, dim yn fama! O, dos i'r cefn ta! Dach chi isio bwyd gynta? Bobl arwydd nagoes. Dwi 'di clywad am fama. Iach yn mynd i mewn, ond sâl yn mynd adra. Darian. O dos! Waw, drychwch, glas! Lasa hwnna fod yn ddefnyddiol iawn. Shorts dudodd hi. Chydig bach o waith hemio yn berffaith. Fedrai'm rhedeg fel hyn! Wel dyna di'r holl bwynt ynde? Ond fedrai'm gweld fy nhraed! Wel dim ar dy draed wyt ti'n fod yn edrych pryd bynnag, yn dy flaen wyt ti'n mynd! A well i ninnau fynd yn ein blaen hefyd. Lle 'dan ni'n mynd nesa? Aros yn munud. Gwerthu, dyna ddaw â phleser i mi gwerthu, mae o'n sgil sy'n rhaid ei ddysgu. Mi fedrwn werthu unrhyw beth, fel halen melys buwch heb de. O gathod glas i panda pinc, bod nylon cotwm ffŵr neu minc. Dim angen bod yn syr na lwrd i godi lan a gwneud y tro. Y cwbl da chi angen ydy'r gallu i werthu. Gwerthu, deilio trydydd yn cael y cyfri. Gwerthu, hei Misus Jones. bynnag fy nhw yma gewch, bob siec neu ddolar yma rhewch. Bargeinion lys yw tio bawb, mi werthwn rhywbeth graig fy mrawd. Sy'n angen bod yn syrnalwr i godi lan a gwneud y tro. Y cwbl da chi angen ydy'r gallu i werthu. Gwerthu, o diolch pam mae pawb i brynu. Gwerthu, yr hen geiniog yn dal i losgi. Dim lle sy'n galon poced lawn, iachad a galon handi iawn. O dewch yn nes, cewch fargen dda, boed wanwyn Medi ganol haf. Sdim angen bod yn syrnalwr i godi lan a gwneud y tro. Y cwbl dach chi angen ydy'r gallu i werthu. Gwerthu, mae o sgil sy'n rhaid ei ddysgu. Gwerthu, diwedd y dydd sy'n cael y cyfri. Beth bynnag fy nhw yma gewch, bob siec neu ddolar yma rhewch. O gallwch glas i'r panda pig, bod nylon pont yn ffôn neu mink. Sdim angen bod yn syrnalwr i godi lan a gwneud y tro. Y cwbl dach chi angen ydy'r gallu i werthu. Nhw, foneddigesau a foneddigidion, top of the range, mi wnawn nhw rhywbeth ddudwch chi hefo bach o berswâd. Reit, faint rhowch chi mi am hon? Dewch, dewch. O, o chdi? Mae hon, chdi? Mae hon yn werth o leia chwech, pump, pedwar, 3 1/2. 3 1/2. Gwerthu! Ffynnon, ffynnon. Mae rhaid gael pris da am hon. Croeso, croeso, i gaffi, i gaffi. Croeso, lle dwi? Mae hwn yn gallu siarad. Mae hwn yn werth o leia tri buwch ychwanegol. Sgiwsiwch fi. Reit, faint rhowch chi mi am hwn? Please, ydych na heilled i hyn. Reit, digon o wastraffu amser. Faint rhowch chi mi am hwn? 5 camel? Mwy. Fydd rhaid i ni wneud rhywbeth. Allwn ni'n gadael iddyn nhw werthu fo. Oes na rhywun am gynnig mwy na 8 camel i mi? Dowch, dowch. Fydd rhaid ni rhoi stop ar hyn. Dowch. 8 1/2. 8 1/4. Gewch chi banda pinc am ddim hefyd. Cadwch eich camelod a'ch panda pinc. Be? Ffynnon, ffynnon. Ar y reit yma, dyn ni'n cael materion fuan. Un dydd ar y tro, washi. Gadewch ffrind i chi. O, wela i, da chi'n rhan o'r package ydach chi? Dyn ni'n rhan o unrhyw package, diolch yn fawr. A na di Cori, so gadwch o fynd. Iawn ta, mi gewch chi Cori yn ôl, ond am bris. Money. Un, nage. Dwy, nage. Tair. Tair felly. Tair o'n chi, de? O, mam bach. Peidiwch â panicio. Cofiwch, mae gennym ni'n hawliau. Dim yn yr Aifft. Be ydych chi'n dweud? Y fo, neu y chi? Pwy ydy'r dyn yna? Ia, hync os weles i erioed. Shwmae, ferched! Jones di'r enw. Pontcanna Jones. Ia, glei hwntw. O'r South, da chi? Ia, glei hwntw. Ww, mi gei di hwntio i fyny unrhyw ddiwrnod. Nawr, sgwlwch ma, sam ffordd yn y le i mess about. Dere nawr, genod, be chi moyn? Wel, da ni wedi penderfynu teithio'r byd. Ww, dwlen ni weld y byd. Rhyw fath o helfa. Helfa liwia. Da ni eisiau rhoi lliw yn ôl ym mywydau ni. A thrwy defnyddio technoleg. Da ni'n gobeithio medru cwblhau'r daith. Jiw, jiw, so chi'n gall forin. Sa le, sa le i hyn i mess about. Ia, oni bai am chi, Pontcanna, faswn ni'n cael ei gwerthu am holl gamelod o'r Aifft. Ond, da ni eisoes wedi llwyddo i gael glas o Groeg. A ddim jyst glas chwaith. O ia. Dda gen i'ch gyfarfod chi. Os da chi'n digwydd bod yng Ngroeg, cofiwch alw i Caffi Olympia, mond y lle gora. Da ni angen chydig bach o'r melyn ma. Y tywod? Reit, lle nesa? Aros yn funud. O na, mae bob dim ben i lawr. Swnio'n debyg i Awstralia i mi. Jiw, jiw. And action. O, allai'm credu'r peth! Be sy, Sheila? Melanie, mae hi'n cysgu hefo Josh sy'n gweithio yn y siop. Josh? O'n i'n meddwl ei byw efo Sam. Sam? Pwy 'di Sam? Samantha sy'n byw yn y gwesty. Nid Samantha oedd yn arfer byw yn y siop cyn cael gwaith yn y gwesty. A sy rhywun yn byw yn y yn gweithio yn y siop efo Josh! Ia. O na, be wna i? Os na rhywun 'di cynnal Barbie eto? Josh! Jack? Sheila? Josh! Sheila? Jack! A Barbie? And cut. Marvellous. Thanks crew. I just can't work with editors! Watch out, mae'n fi'n cael strop eraill. Pwy rodd y ciw iddo fo? Y fi? Roedd o'n rhy gynnar. Colles i eiliadau o screen time oherwydd hynny. Right, set go again then please. Ches i mo'n rhy fel hyn ar Prisoner Cell Block H. Piti sa nhw ddim wedi lladdu chi yno. Dim ond dwy olygfa cyn cinio boss. Pa bennod mae'n gael lladd? Eto. 140. Ai, reit, dyn ni'n neud take arall. Turn over and action. O, allai'm credu'r peth! Be sy, Sheila? M... M... Cut! Fo 'di'r bai! Mae'n sbio arna i'n rhyfedd. Sut mae artist fod i berfformio hefo... Sheila, gawn ni symud ymlaen plîs? Turn over and action. O, allai'm credu'r peth! Be sy, Sheila? Melanie, mae hi'n cysgu hefo J... J... Jack? Josh? Pwy 'di Josh? Sam? Sam? Cut! Hi 'di'r bai! Rhag cywilydd! Dwi'n seren y sgrin a does neb, neb, erioed wedi fy meio i! Anghofiwch o rwan, dach chi 'di neud y bwynt curiad. Sac iddo fo! Y fo neu fi! O, pam fi? Pam nes i ddim dewis cyfres arall o Phone Away? Fydda efo Winnebago! Problem. O, be nai? Mae'r episod yma fod i bod ar teledu nos fory. G'day. Neges o'r dderbynfa ymwelwyr. Ond maen nhw o Gymru. O Cymru e? Wel, falle lasen nhw bod yn help. Gennyn nhw mewn un o opera sebon sy'n bod ar sgrin hira. Ond be am yr opera sebon yma? Be da ni am ei wneud? Sdim amdani ond ail castio. Di o'm yn ffonio hen ffrind. O ffrindia, o mor dda cael cyfarfod ffrindia, croeso i chi gyd i'n fama, fe gewch yma groeso mawr. Good day a croeso i Down Under. Diolch! Diolch am gadael ni dod i weld chi'n recordio. Wel, lasa fod gynnon ni broblam bach fory. Mae Sheila wedi... wedi... Mae 'di cael strop a mae'n gwrthod gwneud dim mwy. Boneddigion a boneddigesau, fe ddaeth yr awr i groesawu seren y sioe, yr un all roi gwên ar wyneb unrhyw un, y cymorth sy'n hawdd i gael mewn cyfyngder, yr unigryw, yr anhygoel, y seren siwper Sydna! diolch. Diolch yn fawr. Diolch i chi, fy mhobl, fy ffrindiau, fy... fy nhrysorau. Possums. Wel, sut medra i fod yn gymorth? Be ma yn neud yma? Sheila, darling, long time no. Wel, wel, dyma dy dric di, e, cariad? Dricia? Pa dricia? Tria gael gwarad o hynny, iau. Yym... Dwi'n gynnu fwy o dalent na honna unrhyw ddiwrnod. O, bechod na fysa ti defnyddio mwy ohono te. Fydda i mwy... Dwi'n mwy o dynes na fyddi di erioed. O, di bod efo mwy o dynion hefyd, Nonson. Y fi mae'r cynulleidfa eisiau gweld. Y fi ydi Sheila. Y fi sydd wedi bod yn chwarae'r ddarn am flynyddoedd. Ac arnat ti mae pawb wedi ei laru, cariad. Cer yn ôl dy wynebau go iawn law. Mi ddaeth i nôl am hyn. Mi ddangosai i chi pwy sy'n medru actio. Mae honna haeddu Oscar. Paid â gweiddi'n rhy uchel, dyna mae isio! Dio'm byd i chi, yr edeg yn y teulu. A phwy 'di rheina? O, maen nhw o Gymru. Cymru! Cymru fach gwlad y gân! Wyddoch chi, cneidr cynta, trydydd chwaer fy hen taid, ar ôl iddi ail brodi, wedi adael Cymru a dod yma o Awstralia fawr flynyddoedd yn ôl. Matilda Wlad! Convict ydi. Da ni'n chwilio am liw. Pinc ydi lliw siŵr. Pa liw di'ch croen chi? Pinc. A pa liw di samon? Pinc. A pa liw di'r eising ar cacennau blasus? Wel, mi fysa fo fod. Pinc! Pinc bob amser, pinc fy myd. Gawn ni beth ta, i ni gael mynd o 'ma. Faint bynnag fynnwch chi. Awstralia, Mi rown y byd am gael bod yma. Yng ngwres yr haul, y sawr, y flodau, yr hogiau, yr gemau a ffrogiau i gyd. O, mae'n hyd cael bod mewn byd hefo'r pethau 'ma i gyd. O harddwch ar aeth rhaid Bondi i Brisbane, Perth a Sydney, o'r chwal a llwyd a'r kangaroo i Jason bach a Kylie. Mae'n wlad sy'n llawn o dalent pur, o Edna i Rolf Harris. Cewch yma groeso un ac o wir ynys o baradwys. Awstralia, mi rown y byd am gael bod yma. Yng ngwres yr haul a sawr y blodau, yr hogiau, y gemau a'r ffrogiau i gyd. O, mae'n hyd cael bod mewn byd hefo'r pethau 'ma i gyd. Matilda ddaeth â'r teulu ni i drigo'n deg dawn yn dy Hi a'i dawns am ddenodd ni i fod yn seren siwper. Fi'n nabod pawb i'n teulu mawr, fi'n barod fy nghymwynas. Mi ddof i helpu unrhyw un, jyst galwch fyddai gwmpas. O Sina, Mae mor dda dy gael di yma. Yng ngwres yr haul a sawr y floda, a'r hogia, y gema a'r ffrygiau i gyd. O, mae'n hir cael bod mewn byd hefo'r pethau 'ma i gyd. A Sina, mae mor dda dy gael di yma. Yng ngwres yr haul a sawr y blodau, yr hogia, y gemau a'r ffrogiau i gyd. O, mae'n hir cael bod mewn byd hefo'r pethau 'ma i gyd. Jiw, jiw, boys. Lle da ni? Edrych fel rhyw fath o jungle. Waw! Ma'n awesome bit! Ciao! Be da chi'n feddwl sy'n na? O, sai'n gallu gweld yn iawn, ond mae'n edrych fel rhyw fath o anifail. O, mam bach! O, na! Maen nhw'n chwalu'r blodau'r coed yn shitlws. Sut na? Sut na? Dwi 'di ffeindio chi. Peth ofnadwy 'di hiraeth genod. Hiraethu am be ishi? O, Matilda Blawd roi dyletswydd arna i i dod hefo ti i Walia Wen. Di hynny'n golygu fod hon yn joinio ni? Edrych yn debyg. Fi rai ni ffonio am Fosgiel Jones. O, dwi mor excited, faswn i canu cân. O, sai'n credu bod hynny'n syniad doeth. Cerdded a cherdded i ben draw y byd, trwy wledydd sy'n ddiar, trwy trefi, trwy stryd. Cerdded a cherdded heb oedi'r un cam, dim gobaith am lifft, na baton na ffram. Cerdded a chamu a chamu a cherdded, rhaid dilyn y daith hyd y diwedd. Camu a cherdded a cherdded a chamu, cawn gyfle yn fuan i eistedd. Ble nesa ta? Rhoswch y funud. O, mae'n amlwg! Coch! Ond mae coch yn gallu feddwl perygl. Swn i'm yn poeni rhwng Pont Canna a Sydna, o'n i'n symud o'n lle. Awe ta! Dwynwch yr alaw, rydd alaw, yn ein tynnu at ein gilydd oes i'r dawns. Curo dwylo, camu drwyddo, felly wnawn ni dod yn swyn y ddawns. Does dim dianc hyn i ifanc, swyn yr alaw sydd yn symud drwy groesfwrdd. Ac wrth ddawnsio, cawn anghofio, 100,000 o wyneb os neu fawr na byth. Camu ac yna troelli, troelli cyn cychwyn camu. A churo dy lanaw bob Dwi'n ar gael os da, os da chi'n styc. Dwi 'di diddanu pobl yn pedwar. Newch chi gael ei lais o'n ôl? Os ydych chi gael ei lais yn ôl, sut fydd bopeth yn ei le? Ei wên o, ei hapusrwydd, ei y dawnsio, a'i darw fo! Mi wna, mi wna i dysgu i Carlos a'i drwsio'i galon o'r un pryd. O, diolch! Diolch yn fawr! O, Del, mi rwyt ti'n gallu canu, dwyt? Yym, wel, yndw. A nachdw. Waw, drychwch! Oh, sgen ti rei pinc, mae'n siŵr? Coch 'di lliw cariad. Diolch ti, Carlos, fel dwi. Sgen ti ffansi caru, o, yym, car, canu? Dwi sy wrth fy modd, ond alla i ddim. Mae nghalon i wedi torri. Iawn, be am i ni gael trei bach ta? I mi, na i ganu hefo ti. Yym, yym. Yym. Do re mi ffa sol la ti do! Trio chi rwan, Carlos. Do re mi ffa sol la. Do re mi ffa sol la ti do. Mae lais yn ôl! O, yng nghareres i! Dwi'm yn gwybod sut allai ddiolch i chi. Mae'n nghalon i! Clywch yr alaw, hyd o'r alaw, yn ein tynnu at ein gilydd dod i'r dawns. Curo'n dwylo, camu'n drwyddo, felly nawn ni eto off y sŵn y ddawns. Camu ac yna troi chi, troi chi cyn cychwyn canu. A churo nelo naw bob un, cyn troi chi eto fesul un. Peth anodd iawn i rai ddilyn, mae'n siŵr o chadw ar ddi-hid. Magu cariad heb un bwriad wrth i guriad calon ddau ymdoddi hi. Cyfrinachau yn ein geiriau, gaddo'r byd gyd am gwmni hoff gytûn. Camu ac yna troi chi, troi chi cyn cychwyn camu. A churo dwylo na bob un, cyn troi chi eto fy silyn. Peth anodd iawn i rhai ddilyn, mae'n siŵr o chadw ar ddi-hid. Clywch yr alaw, fynd o'r alaw, yn ein tynnu at ein gilydd colli'r dawns. Does dim dianc, cennin ifanc, sŵn yr alaw sydd yn symud drwy doswrth. Sŵn yr alaw sydd yn symud drwy doswrth. Sŵn yr alaw sy'n symud drwy doswrth. Wn i'm sut i gychwyn diolch i chi! Ia, ond ma' 'na un peth. Rhywbeth! Gewch chi rywbeth! Clogyn Carlos, coch! Rhaid ofyn i chi pam dach chi isio hwnna? O, 'ma ni eto. Wel, 'da ni'n ail-liwio'r byd. A dyna pam ddaethoch chi i Sbaen! Am y coch! Wel, dwi'n ama ma' ambell un wedi cael mwy. Ww. Coch. Pinc. Pinc. Ac coch ydy'r pinc newydd. Bore da gyfeillion a bore ffein i fi fynd. Mae'r haul yn arbennig iawn. Land of rising sun. Japan? Da ni yn Japan? Ond sut pwyso neb y bwtwm? Naddo, os na gysgodd pwt ar y cyfrifiadur. O na. O na! Mae'n waeth na be ni'n meddwl! Mae'r batris yn fflat! Be? Achw! Bendith! Rensiach o betws, beth sy'n mynd ymlaen yma? S-s-s-sut na? Achw! Ysgwlad, pasiwyd issue iddo fo reit handi. Hwn sydd ddim yn gweithio. Hwn ddaethon ni yma. Yym, oedd o'n da i gychwyn, ond hunlla rwan. Faint fwy sy'n ei fynd, bos? Gynnon ni las. A melyn. Pinc. A coch. Sawl lliw sy'n yr enfys? Melyn, coch, gwyrdd, glas, pinc. Violet actually, yr nos y peth at pinc. Felly, ar ôl be dych chi'n deud, dim ond oren ac indigo sydd angen? Wel, Ia. Sa'm problem efo oren, drychwch. Ww. Felly, dim ond indigo. O plîs, paid â deud ma' raid iddyn ni fynd i India. Genna i rywbeth i gyffesu. Rhwng, rhwng jyngl a Sbaen, biciais i nôl take away o'r India, Indian, a ylwch be ges i! O, Harri, ti 'di achub ni. Achw! Di'r bocs yna ddigon mawr? Hwn yw'r model diweddara. A deud y gwir, da ni'n dal i weithio arno fo. Reit, lle da chi isio mynd? Nôl i Gymru. O'r diwedd. I'r Aifft i minnau. Wei, un ar y tro! Ni oedd yma gynta. I Gymru. I Gymru. Wastad 'di bod isio mynd i fanno. Lle da i agor ffatri arall. Hero, lle da ni? Technical hitch. Technical hitch? Lle ma Cymru ta? Acw. Dacw fo! O, dacw fo, the green green grass of home, chwedl Ren Tom. Ia, ffach! Wna ddigon o le lan fanna i chwarae rygbi, bois bach! A i agor ffactri arall. Wel, os ydy Cymru lawr yn fanna ta, lle mae hynny'n gadael ni? Wel, mae'n amlwg bod ni yn y gofod. A dych chi'n gwybod be? Dwi'n meddwl bod Hero wedi ateb problem bach innau hefyd. Ba le gew gwell i fod? Oedden ni ddim yn siŵr be i wneud hefo'r lliwiau, nag oedden? Wel, y cwbl fydd rhaid i ni wneud rwan yw codi enfys dros y byd a gadael i lliwiau diferu i lawr dros Gymru. Hwre! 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 Awstralia.